Следна категорија за најпопуларна песна за 2022 година го повикувам Сирхан Усейн да додели наградата. Сирхан, повели. Ти благодарам, Сунај. Добро вечер на сите. Ја имам таа чест да ја доделам наградата за категоријата најпопуларна песна за 2022 година. Добитници се Айгара Бенд и пријателите со песната Шутка. Со најака на присутно свакој сили Лескири обавеза. Значи, ака ја наградата ни е Бернатескири, Венескири, Чефринакири, Рамковскири, Ахматескири, Тумари па после Амари, ко краја. Тоен манје са сте, буз начинел манје, Ромалитико, овен са сте, со тенчен значење, благодарение са е Роменје да нормално преку и анкета. Мисля на манје дека буд шужитани само му нуку и сили ефта масек, са со дикел глтинелем халаква стакло литано. Те ти си дав поупре. Тој верман ќе са сте. А, пошто ко временски тест не си јам, нали, најбут време, Чингис Халјано минути амаре. А мен кова кратка, најте кера од вас со планирин джеме со Валјанджате кера, ме кова кера само дека ти си лига джеја ка тебе, си. Романели те кера лафи. Само вак ти си не. Прете ва кере ме да те захвалим. Ај, ај, извини. Извини. Ове са сте сарине, ме мислим јум признание башо ефта голја примиме дека га приминага. Ама нај, добро, среќа. Значи, најшунди гили. Оке, ове са сте Ромалитико, е макаватало, ајде, илустрирано те макерав, а кеја тали Јагорин, со ка такиарело оптимизам, дека ковол традиција савки манифестација, ему долеске похвала чио Ромалитико, ем саре со сенакате. Ако да продукам. Па кога кратко, јасно, значи и порано, ко вактитари бившо Југославија, ко во два време, огаѓе сине директора, очиба не керен сине бути, а мено Рома, сади нема керен сине, кала Рома Чорена. Еко авди сутно вакти, авди ве, ало време, те овен директора од Шибане, огаѓе те Чорен, е само мено Рома, ли те кера бути? Дали е да фер? На е фер, нормално. До душе баш од ова, баш од бизнис, а мене Рома биви неламен. Ама, например, ме козом пути по Кушингиум, ни за бизнис теја старав, са пропастја. Колонијал, пропадингиум. Бутико, пропадингиум. Од охаре баксузи мануш на диклум, со те правав гробија, никој не те мерал. Ама, давама годи 2014-та. Оје, кога кера обесне Скопје 2014-та. Барок. Вакера, аха те мора бизнис. Аме Рома сналажливо, как ера бизнис. Вакера, со те кера за Скопје 2014-та ти сао бизнис, со ка профитири нав. А сао баксузи си ум на джангиум, сетингиум пе. Ка бики нав ауто делија, ама ко барок стили. Барок менјачи, барок раткапна, барок волани, барок ретровизор. И вакера од вака джал. Ака на еуфорија, дали 2014-та, сасавке аутоделија, те пикинел пе барок тркарлаќа, барок ретровизоира, барок шофер шајбне. Сака, ама вакера те дала ди само анаве дуќанаке, со ковел впечатливо. Хем ко контекст старо барок стил. Ама вакера ко употребинал хем романелафија, хем македонско, хем интернационализмија.
Hrabtovo универзално ама препознатливо. Сетин Гјумпе. И Дуќана Кадавла јек единствено наслов. Пошотали салон за аутоделови од вакавел тало хем те давла нав барок хем врда ама интернационализми сар кар хем барок кар. Никој на пујаки дуќана. Никој! Никој на пујаки дуќана. От кажи Гјумпе, ман Гјумда порно глумцо, то лава, ама... Ама сави среке и цима, джа не су улога денгема. От во ром со джалко друмоем и ромнија чол коркори кере. Па дек поти ромалитико, туме са со сием присутне, овен са сте, баш е кеја награда. Кој ман ге са сте?